uggwá manúic mainní honókkore zanor bodola zan diyum héen hoiyaré eriya. Yáto sóol óile ók, yáto goru óile ók, yáto kuru óile ók. Toi zanor bodola zan diyum de héçe, yáto sóol dóro na, mazíle mikká gorí dóro. Toi e sóol lóre añí tarár áte ma diyum, tarár áte diyasé kina faiyum, kiniyaré diyasé gorib gondáre baçi diya faiyum dóro. Toi gorib gondáre baçi diyum de héçe, hínti tura gorí gusto loiyaré honó zetarálla manúic mainní eriya añí. Uggwá to añí uggwá manúicolla manúic mainní, íbar áte baçi diya fair. Ar híbaye hínti ettú gura gusto loiyaré forane maile taile héndilla hái faribó de. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántu añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, uggwá maincé uggwá januar manúc goijjé, nozor goijjé, sodka dibo buli hoi. Te ehón zibáye manúc goijjé nazer eriya, íbaye uggwá maincóre zimma diyé de ki, e cissá añár torfóttun zobe goríyore fukara masakin ókkolore bák gorí dibi. Uggwá sóol, goru, januar eriya. Ehón báiye buzíballa sadde ze manúiccúare zimma diyé, manúic íbaye sóol íbattún ek tukura dui tukura gusto hái faribó né, naki no faribó? Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor mazé nozor gorón, manúc gorón, Allar taator mazé, bála hamor mazé, yián córiyotor torfóttun mocru, yián jaiz. Bolke sóabor ham, beci afdol ham. Allar taator mazé, Allar bondogir mazé, Allar ebadotor mazé honó cis manúc gorón, yáni córiyote ejazot diyé de endilla cisor mazé, yián óilde ki beci bála maincór ham. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córif mazé formar, يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. Ze maincé nozor gorí, manúc gorí, íinoré fura goré de, ítarar taarif goré de Allaye. Bála maincór sifot boyan goré de. Hádis Córif mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, من نذر في طاعة الله فليطع، ومن نذر في معصية الله فلا يعص. Honikka zodi bála hamor mazé Allaye jaiz diyé de endilla cisor mazé honikka manúc goille, yiánore ki goriba? Fura goriba. Iba amar siga. Wajib. Manúc gorí fura, manúc gorí manúc yián fura gorón wajib. Honikka zodi guná hamor mazé, bedator mazé, círikor mazé manúc goijjé de óile, yián fura no goriba. Allar naformani no goriba, sónor kaffara diba. Uggwá sóhi hádis córif, 2227 nombor hádis, Bukári córifor hádis, muttafaq alaih hádis. Bolke Cékhaine hádis ibáre ki goijjé? Rowayat goijjé, hádise kudusi, subhanallah. قال الله عز وجل: ثلاثة أنا خصمهم يوم القيامة: رجل أعطى بي ثم غدر، ورجل باع حرا فأكل ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Bukári Córifor hádis. Allah subhanahu wa ta'ala hoódde ki, añí hoódde tin kisíma maincólla kiyamotor din hósom boniyum, muddai bonibá hoódde. Allaye nize baze dabi goríbo. Ek kisím óilde ki, رجل أعطى بي ثم غدر. رجل أعطى mani Allalla nozor goijjé, manúc goijjé, íbaye wada hélafi goijjé, manúc yián fura no goré. Ar kisím óilde ki, insánore besa kina gorón. Thiañ hon, insánor hurriya ziyán asé, yíanore besa kina goríyore. Ar kisím óilde ki, uggwá mozdur ham goríbolla buli rainné, íte ham fura gorí félai, ítar ujorot no de. Tin kisímor maincólla Allah hoódde ki, añí nize bade kiyamotor din hosóm boniyum. Allar fana Allah hefazot gorouk bekkúnore. Toi nozor goron, manoc goron, yián beci bála ham, kintu fura goron nan wajib. Yián kéyal gora foribo. Toi bái buzito sadde, ehón añára fúnni de córiyotor maze bóle zibáye nozor gore, manoc gore, íbaye ettú hái no fare. Masalan, uggúa kura manoc goijjé, sóol manoc goijjé, jomol, uñth manoc goijjé, goru manoc goijjé, zoraire fukara masakin ókkolore hábaibo en hoiyé. Zibáye nozor goijjé, íbaye ettú hái no fare, endilla ekkán mochúr. Tóile báiye buzíbolla sadde, uggúa maincóre zimma diyé, ukil banai diyé añárar Rohingya zubanor maze. E ukile ze manúiccúaye ze sóol loi manoc goijjé, e sóolottún ek tukura, dui tukura hái faribó né? Yián báiye buzíbolla sadde, yián óilde ki main sual. Añí uottú hoiyí de mukaddama hásiyote sualor juab bála gorí buzíbolla bóliyoré thaim aziyoré hoiyí de. Uttor doin guraiyóre hoiyí de. Kiyólla? Honó mosala boyan goríbar somot zodi dendhíkka bandhíkka zodi buzé de óile, íbaye ziyán sual goijjé yián mukammal buzíyoré aái zagói. Yián óilde ki main sual. Nazere zibáye manoc goijjé, íbaye uggúa maincóre zimma diyé de ki, tui añár torfóttun añí manoc goijjí de manoc cán ekká fura gorí de. Sóol uggúa diyé, íba ekká zobe gorí, fukara masakin ókkolore bák gorí de. Añí manoc goijjí de, ene de. Yiánor maze yar agottú ebbar dibar mosala boyan goijjílam, onora gom gorí kéyal no goró hólla. Ehón ukil zibá asé, ukil íba ki fukara masakin ókkolor torfóttun, náki ukil íba zibá manoc goijjé nazer zibá asé íbar torfóttun? Maze maze modorasáttu mondub ókkol eçé aiyé sanda goríbolla. Íba mondub mumassal, íba fukara masakin ókkolor torfóttun. Kiyólla? Zibá mutabarre asé, muzakki asé, íba noudda sine. Faile haire noudda sine mondub íbare, mumassal íbare. Sine de hone, ó fukara masakin ókkolor torfóttun íba. Ei mosala yiánor maze gom gorí hotá kéyal goijjó. Zibáye manoc goijjé, nazer zibá asé, íbar niyotor maze zodi añí sóol uggúa zobe goríyoré fukara masakin ókkolore hábaiyum, kintu íbar niyotor maze asé de ki nize háibo. Endilla zodi niyotor maze tákile, íba abar nazer foijjonto hái fare. Zibá manoc goijjé íba foijjonto hái fare. Tóile wa amma ukil íba nazer zibáye mutabarre zibá asé, manoc goijjé de íbar monzilor maze ukil íba. Tó ukil íbaye nibe manoc goijjé íbaye zodi ettú háibar niyot goijjé de óile ukile hái faribó. Ukil íba zodi nazeror torfóttun, muzakkir torfóttun zodi óiye de óile. Wa amma fukara masakinor torfóttun zodi ukil íba óiye de óile, bela cók íba hái faribó, íba honó hároj nái. Fukara masakin ókkole zendilla hái faribó, ukile endilla hái faribó. Kiyólla? Ukil íba fukara masakinor torfóttu de tolla. Íbar maze fukara masakinor torfóttu zodi ukil íba óiye de óile, ekbare dunú surotor maze ukil íbaye e sóol íbattún ek tukura, dui tukura gusto hái faribó, honó hároj nái. Fukara masakin ókkole zendilla hái faribó, íbaye hái faribó. Wa amma ukil íba zodi muzakki udda nazeror torfóttu zodi óiye de óile dui halot. Ek halotor maze hái no faribó, ar ek halotor maze hái faribó. Ek halotor maze hái no faribó. Yián óilde ki, nazere zodi en hoódde óile ói, añí ettú no háiyum, guñça sóol íba fukara masakin ókkolore bák gorí diyum. En zodi niyot goijjé de óile, e surotor maze nazeror muzakkir ukil zibá asé íba hái no faribó. Zendilla muzakki hái no faribó. Nazere zendilla hái no faribó. Wa amma nazere zodi endilla niyot goijjé de óile, añí háiyum, fukara masakin ókkolore diyum. En zodi hoódde óile, e nazeror zibá ukil boinne, íbaye ódde hái faribó. Honó hároj nái, nazere zodi hái faredde óile. Kiyólla? Nazeror uore ze hókum, ukiloró e hókum. Kiyólla? Ukil íba nazeror torfóttu óiye de tolla. Yián beci siyon mosala, dokik mosala, onora hámicalla kéyal goríba. Toi acá gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.